Cek. Atur keling titiang majeng ring prajuru Banjar Priukti. Prajuru Banjar Priukti, titiang nunas ngrauhin kajeroan koordinasi sareng Pak Yuda, Seksi Upakara, Tanah Sari Tengah. Cek, uningang titiang malih atur pangining majeng ring semeton sinareng sami. Inggihan pilihan pamargi sane jagi kamargiang malih jebos. Kaping pertama, inggihan pamargi karya memben. Memben upakara sane kamargiang ring puncak karya rahina benjang. Semeton sane polih amongan pilen inggih punika semeton Banjar Abian Lalang. Risampun puput pilen pamargi memben karya, kalanturan jagi ngiring Ida Betara masucian ring beji tabah, ring beji jada utawi beji tua. Nika semeton sane polih amongan Banjar Priukti, inggihan pilen pamargi Ida Betara masucian ring beji tabah. Titiang nunas majeng ring prajuru Banjar Abian Lalang, prajuru Banjar Priukti, titiang nunas koordinasi dumun majeng ring semeton Baga Parahyangan Istri, seksi upakara, inggihan upakara sane jagi kamargiang malih jebos. Suksma. Cek. Titiang nunas majeng ring semeton istri Banjar Abian Lalang. Titiang nunas ayah-ayahan sareng petang diri. Mangda kajeroan. Koordinasi sareng Ratu Aji Mita Baga Parahyangan. Semeton istri Banjar Abian Lalang, titiang nunas ayah-ayahan petang diri. Ring jeroan titiang nunas. Mangda kajeroan. Durus koordinasi sareng Ratu Aji Mita. Suksma. Cék. Majeng ring semeton sané ngamongin gayah. Titiang nunas sareng kalih makta penyemprotan. Penyemprotan sprei jagi anggén nyemprot gayah punika. Durus koordinasi majeng ring Pak Wayan Merta, Banjar Priuti. Inggihan bahan arak punika. Durus kajeroan titiang nunas majeng ring semeton sané ngamongin gayah sareng kalih makta penyemprotan, inggihan arak sampun siaga. Tolong koordinasi sareng Pak Wayan Merta, Banjar Priuti. Suksma. Cék. Titiang nunas semeton lanang sané ngamongin gayah sareng kalih, sané makta sprei. Pak Lisna, Pak Lisna Wanasari Belodan, titiang nunas mangda kajeroan. Pak Lisna Wanasari Belodan, titiang nunas mangda kajeroan. Jagi nyemprot gayah. Tolong koordinasi inggihan arak sareng Pak Wayan Merta, Banjar Priuti. Suksma. Cék, malih bos, inggihan penyanggra rauh saking Beji, mangda kauningin taler. Semeton sané nyanggra pélén Ida Betara rauh saking Beji, amongan semeton Banjar Wanasari Tengah. Amongan Banjar Wanasari Tengah. Penyanggra, inggihan upakara, inggihan pélén ring jaba, penyanggra Ida Betara rauh saking Beji, semeton Banjar Wanasari Tengah. Inggihan penyambleh, durus koordinasi sareng Pak Yuda utawi sareng Pak Sintia Priukti, inggihan bébék penyambleh. Titiang nunas semeton ring Banjar Tengah, mangda siaga inggihan petugas utawi semeton sané polih amongan inggihan ngamargiang bébék nika. Taler inggihan upakara. Suksma. Cek. Atur piuning titiang majeng ring semeton seksi kebersihan. Semeton seksi kebersihan, tunas titiang mangda meresik riki ring jaba tengah. Sané ring jaba tengah. Suksma. Inggih, ngawegang titiang matur pangéling-éling majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Menawi ta wusan nunas toya, wédang utawi téh, taler nunas pica boga samatra, mangda sampah-sampah punika kagenahang ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Wawanin titiang malih pisan, wawanin titiang sampah-sampah wusan nunas toya, mangda kagenahang ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Cek. Titiang nyelang galah majeng ring semeton juru sunggi utawi juru punut, Ratu Gedé, Ratu Mas, Ratu Anom, titiang nunas ngranjing ring jaba tengah. Mangda koordinasi majeng ring Bapak Putu Beni ring jaba tengah. Suksema. Titiang nunas majeng ring juru sunggi, Ratu Gedé, Ratu Mas, Ratu Ayu, sinareng sami. Titiang nunas mangda ngranjing ka jaba tengah. Jagi wénten koordinasi, malih bos niki Pak Putu Beni sané jagi nyelasin. Suksema. Cék. Pinanggi nawegang titiang malih nguningang ring juru sunggi Ida Tapakan Ratu Gedé, Ratu Ayu, Ratu Mas, mangda ka jaba tengah. Pak Wayan Teddy utawi Pak Ira, Pak Santi, Pak Indri, niki tiang nunas mangda ka jaba tengah gelising niki. Pun kénten Pak Randy, Dek Adi, Bapak Aska, Pak Agus Abian Lalang, mangda gelisin ka jaba tengah. Titiang wénten koordinasi jebos, santukan Ida Sesuunan nyarengin ka Beji Toya Tabah jagi pacang masunggi. Titiang nunas malih pisan, juru sunggi tapakan sareng sami mangda ka jaba tengah. Suksma. Atur titiang, majeng ring juru gemlung, durusang rauh utawi jumujuk ka perantenan, nunas pica boga samatra. Malih pisan titiang matur pakéling majeng ring juru gemlung, durusang dumun jumujuk ka perantenan sisi kauh, nunas pica boga samatra. Suksma. Malih matur pangéling-éling majeng ring Ratu Ida Dané, krama sareng sami. Malih jebos wenginnyané wénten unén-unénan utawi wewalén topéng malelampahan aturan saking Sanggar Seni Biang Lala Tabanan. Suksma. Inggih, nawegang titiang malih matur pangéling-éling majeng ring Ratu Ida Dané, krama adat lanang istri, Banjar Wanasari Baléran lan Banjar Abian Lalang, durus jumujuk kaprantenan, nunas pica boga samatra. Malih pisan wawanin titiang matur majeng ring krama adat lanang istri, Banjar Wanasari Baléran lan Banjar Abian Lalang. Mangda lédang rauh jumujuk kaprantenan nunas pica boga samatra. Suksma. Malih titiang matur puniki majeng ring krama adat lanang istri Banjar Abian Lalang sareng Banjar Wanasari Baléran. Mangdané jumujuk kaprantenan nunas pica boga samatra. Wanasari Tengah. Taler krama adat Wanasari Belodan. Mangdané jumujug kaprantenan, sisi kauh nunas pica boga samatra. Malih pisan, atur pangéling-éling titiang, majeng ring krama adat Wanasari Tengah lan Wanasari Belodan, sumangdané jumujug kaprantenan, sisi kauh nunas pica boga samatra. Suksema. Taler, nénten surud-surud titiang matur pangéling-éling, nunas ring Ratu Ida Dané, krama sinareng sami, ayah-ayahan druéné, malarapan antuk ngenahang sampah-sampah druéné ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Suksema. Cek. Cek, satu. Titiang nunas uratian jebos majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami, duaning Ida Ratu Pranda sampun jagi pacang ngawit, minakadi ngastawayang inggih punika indik ilén pamemben karya. Duaning sapunika, titiang nunas majeng ring dané jero mangku sinareng sami, sapunika taler ring panglingsir griya, titiang nunas mangda ngambil linggih, patut nglinggihan taksu, durus dumun nglinggihan taksu. Nggih, malih jebos wénten malih atur piuning titiang, napi-napi sané jagi pacang kaastawayang. Inggih, matur suksema. Cek, cek. Cek, satu. Cek, cek, satu. Cek, satu. Malih atur piuning titiang majeng ring panglingsir griya, taler dané jero mangku sinareng sami, durus ngambil linggih dumun. Patutné nglinggihan taksu, inggih durusang linggihan taksu, malih jebos wénten malih atur piuning titiang napi-napi sané jagi pacang astawayang. Inggih, durus. jero adat, sumangdané ngranjing kajeroan. Malih pisan dané jero bendésa adat, sumangdané ngranjing kajeroan. Suksema. Cek. Atur pining titiang majeng ring dané jero mangku pamrajan Panti Dadia, né sané ngrauhin ring kahyangan rahina mangkin, titiang nunas mangda kajeroan nyarengin pilén pamargi karya santukan sampun kakawitin. Suksema. Atur pangéling-éling titiang majeng ring Pak Giri lan Pak Aldi, Wanasari Baléran, sumangdané ngranjing ka jaba tengah. Malih pisan, atur pangéling-éling titiang majeng ring Pak Giri sareng Pak Aldi, sumangdané ngranjing ka jaba tengah. Suksema. Inggih, nawegang titiang malih matur pangéling-éling ring Ratu Ida Dané, krama adat prayukti lanang istri. Durusang jumujuk ka prantenan nunas pica boga samatra. Malih pisan wawanin titiang, krama adat banjar prayukti lanang istri. Durusang jumujuk ka prantenan nunas pica boga samatra. Taler tan surud-surud titiang nunas ayah-ayah druéné antuk nyaga karesikan wewidangan kahyangan druéné. Sampah wusan nunas punika genahan ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Suksema. Cek. Inggih, atur pakéling titiang majeng ring semeton sinareng sami, riantukan pilén pamargi karya, et karya, memben karya sané kaanggén utawi sané jagi kamargiang rahina bénjang, mangkin pilén ngrincikan utawi pamlapasan upakara sané kamargiang rahina bénjang sampun kakawitin. Risampun puput malih bos jagi kalanturang jagi Ida Betara ring Kahyangan Puseh masucian ring beji tabah, inggihan beji sané kamargiang ring beji tua utawi beji jada sané magenah ring sisi kauh bejin Ida ring Kahyangan Puseh. Malih bos ring Ida Betara ring Kahyangan Puseh jagi Ida lunga masucian, sareng inggihan gegaluh kegaluhan, linggih, adegan linggih Ida Betara sinareng sami, nika titiang nunas inggian pangayah juru punut duéné ring Kahyangan Puseh mangda siaga malibos, kasarengin olih semeton amongan Banjar Prayukti. Nika istri-istri duéné, nika nénten iwang titiang kirang langkung 30 diri istri-istri semeton Banjar Prayukti mangda siaga malibos. Sampun kénten, inggian Ida Betara Kahyangan Tiga, taler Ida nyarengin ka beji lunga, nyarengin Ida Betara ring Kahyangan Puseh, lunga ka beji ring Beji Tua. Mawinan nika titiang nunas juru punut linggih Ida Kahyangan Pura Désa mangda siaga riki ring jaba tengah dumun. Taler juru punut Ida Betara ring Kahyangan Dalem Prayukti, ring Kahyangan Dalem Abianblalang, taler Ratu Gedé, Ratu Mas, juru punut Ida mangda siaga ring jaba tengah. Nyelang galah to, Ji. Inggih, durus. Inggih, atur piuning titiang majeng ring panglingsir griya, taler ring dané jero mangku sinareng sami, duaning Ida Ratu Pranda sampun mabusana tegep. Durus mangkin pakéling ring surya nglantur alih raris pakéling ring Ida Betara Betari sané malingga stana ring Kahyangan Puseh, napi ilén rahina sané mangkin nglantur raris ngastawayang minakadi panglukatan banten. Inggih, durus. Inggih, titiang lanturang titiang. Majeng ring juru punut Kahyangan Puseh, pangayah Ida ring Kahyangan Puseh mangda siaga ring jeroan. Inggian juru punut Ida ring Betara ring Kahyangan Désa. Juru punut Kahyangan Ida Betara ring Kahyangan Dalem Prayukti. Juru punut Ida Betara ring Kahyangan Dalem Abianblalang, mangda siaga riki ring jaba tengah. Mangda siaga dumun ring jaba tengah, riantukan pilen pamargi ring sampun puput sapalah palih pamargi karya ring jeroan, lanturan jagi ngamargiang pilen ka beji, utawi Ida Betara jagi masucian ring Beji Tabah. Suksma. Mangda siaga kémanten dumun. Malibos wénten malih pawarah-warah. Suksma. tes. Menawi sampun mamargi nika panglukatan banten nggih. Sampun. Nika pamargi rauh ring bakti upakara sané jagi pacang anggén rahina bénjang nggih. Sami niki ring Sanggar Tawang, ring Sanggar Agung, ring upakara sami rauh ring Peselang, nglantur raris ring Pangusaban. Nah, kaping untat nika pamargi nika ring Pedanan, ring jaba sisi, rauhan mrika. Atur pinih titiang majeng ring panglingsir griya, taler ring dané jero mangku sinareng sami duaning Ida Ratu Pranda sampun mujahin minakadi panglisan. Titiang nunas mangda nyarengin ngastawayang minakadi panglisan inggih punika wénten pabiakala, durmanggala, prayascita, taler prayascita luih. Inggih, durus. Oh, ngidang. Cek. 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 Cek sound. Sound. Cek sound. Satu, dua, tiga. Tes. Inggih. Atur pinih titiang majeng ring Ratu Niang taler ring serati sinareng sami duaning Ida Ratu Pranda. Taler panglingsir griya dané jero mangku sampun puput ngastawayang minakadi panglisan, durus mangkin margiang nggih. Margiang panglisan inggih punika pabiakala, durmanggala, prayascita alit lan prayascita agung. Mamargi riin niki ring surya alit dumun nggih. Niki ring surya alit dumun margiang. Surya pamemben. Wus nika nglantur raris ring Sanggar Tawang, raris ring Sanggar Agung sané wénten ring jeroan. Taler upakara sami sané wénten ring jeroan rauh ring sarat, rauh ring upakara bebangkit sané wénten ring panggungan, rauh ring gebeh, rauh ring dansil. Mangda sami keni niki upakara sané wénten ring jeroan. Sampun puput raris panglisan ring jeroan, nglantur raris ring jaba tengah. Inggih punika ring pangusaban. Taler pateh pamargi ring Sanggar Agung Pangusaban, ring Betara Nini, ring bebangkit sané munggah ring Betara Nini taler ring panggungan. Nglantur raris ring jaba sisi pamargi panglisan inggih punika ring pedanan. Rauhan taler ring dansil. Inggih, suksma. Ring surya alit dumun nggih. Niki sané wénten ring dangin tegteg niki. Yén ten uning tegteg dangin sarat niki wénten surya alit. Nika dumun margiang nggih. Nika surya pamemben utawi pamelaspas banten. Tuaji Mita, titiang nunas tureksain sarengin mangda sami pailen indik momen mangkin keni pangelisan nggih, upakara sami rauh ring Gebeh, rauh ring Dansil, rauh ring Sanggar Tawang taler ring Sanggar Agung. Yéning sampun ring Surya Alit ilen nika nglantur raris mangkin ring Sanggar Tawang nggih. Ring Sanggar Tawang, raris ring upakara sami, taler ring Sanggar Agung nika. Élingang nika upakara sami, rauh ring Gebeh, rauh ring Sarat, rauh ring Dansil. Puputang sami dumun ring jeroan, wau raris medal ring jaba tengah ilen pangelisan. Élingang taler nika ring sor Sanggar Tawang wénten lantaran nggih. Ring soang-soang Sanggar Tawang, Sanggar Agung nika wénten lantaran nggih, rauhang pangelisan rika. Giang ring Pangastungkarané sami. Surya Candra terang gana. Katan iku. Tuaji Mita, élingang nika ring jaba sisi, sanggar tawang pangusaban nika ring sisi kangin, nggih, kaja kangin. Kaja kangin ring Ida Betara Nini. Sanggar Agung, ampura, Sanggar Agung Pangusaban, nika kaja kangin Betara Nini. Inggih, titiang nunas malih Ratu Niang taler serati pangayah, duaning panglisan sampun mamargi, durus mangkin margiang Lis Surya, nggih. Lis Surya Siba Pepek panglukatan mamargi. Yéning sampun Lis Surya mamargi, lantur raris Lis Soroan Pangayab Pamemen nika margiang. Taman Pulo Gembal nika ring Taman Pulo Gembal margiang. Mangda sampun titiang tan mangayat Betara mangkin. Titiang aturang pajati. Banten suci lan daksina. Sami sampun Inggih, atur piuning titiang majeng ring panglingsir griya, taler dané jero mangku. Duaning sibuh pepek sampun mamargi. Taler lis sorohan sampun mamargi. Durus mangkin, pakélengan indik ilén acara pamemben inggih punika antuk bakti upakara Taman Pulo Gembal. Inggih durus. Inggih. Atur puniki titiang malih ring Ratu Niang, duaning sampun puput ngastawayang minakadi upakara pamemben durus mangkin ngamargiang wasuhan pamuput. Titiang nunas dané jero mangku puseh, sumangdané nedunang wasuhan pamuput, nglantur raris margiang nggih. Semeton angga griya titiang nunas mangda wénten matangi dumun nggih. Ngamargiang wasuan Ratu Pranda taler wasuan pamuput ika dané jero mangku ngamargiang durus. Titiang nunas, yéning sampun puput pangelisan nika durus genah ring jaba tengah nggih. Duaning malih jebos pamedek sinareng sami jagi nglungsur nika pangelisan ring jaba tengah. Titiang nunas ring Mangku Dalem, Mangku Puseh, Mangku Tirta Kahyangan matangi jebos, taler semeton angga griya niki, duaning makéh niki ngenang sesimpen ring Sanggar Tawang, ring Sanggar Agung, rauh ring Gebeh wénten genah siki, ring Peselang genah siki, raris ring Lantaran yén sida antuk rauh ring jaba ring Pedanan. Élingang wasuan pamuput niki rauh ring Pedanan nggih. Yén ring jaba tengah nika ring Sanggar Agung, ring Batara Nini. Rauh ring upakara sami sané wénten ring jaba tengah, nah nglantur raris nika wasuan pamuput margiang ring Pedanan, ring jaba sisi genah nika. Sané makta wasoyan pamuput nika rauhan ring Telaga Suci taler nggih. Rauhan ring Telaga Suci. Titiang nunas ring dané jero mangku, yéning ngenah sesimpen ring jaba timbalan manten nggih. Timbalan sira picain durus margiang nggih. Duaning jagi pacang ngayab bakti upakara druéné mangkin. Durus dumun ngambil linggih. Titiang nunas ring Ratu Niang taler serati mangda sayaga jagi pacang ngayabang bakti upakara druéné. Durus teterag, pasepan, toya anyar, lan segehan. Taler tabuhan. Inggih, duaning sampun sayaga, durus mangkin ayabang bakti upakara ring Surya Alit riin. Titiang nunas panglingsir griya taler dané jero mangku durus nyarengin ngayabang bakti upakara ring Surya. Bali. Inggih, nglantur mangkin ring Sor Surya Gelar Sanga. Inggih, durus. Inggih, mangkin mriki ring Bakti Upakara Taman Pulo Gembal. Mriki ring ajeng Bakti Upakara Taman Pulo Gembal. Inggih, durus ayaban. Ayaban kayuna rauh ring jaba, rauh ring padanan, nggih. Malih majeng kangin, malih majeng kelod, malih majeng kaler ayaban nika. Nggih, mider, taler sisi kauh. Mangkin ngayab bakti upakara aturan krama sareng sami. Nika ring jaba sisi wénten ngayaban nika nggih. Saking riki manten tetrag. Inggih, durus. Inggih, nglantur mangkin matabuh menawi wénten segan agung durus sané jero mangku, pakélingan. Titiang nunas ring serati sumanané ngamargiang tirta Taman Gembal nika nggih. Siratan nika. Inggih, atur piuning titiang majeng ring Ratu Ida Dané pamedek sinareng sami duaning acara taler upakara pamemben sampun puput katur, mangkin jagi pacang mapidabdab ngaturang sembah bakti. Titiang nunas sadurung ngaturang sembah bakti ngiring sareng-sareng nglungsur langsaran Ida Betara inggih punika pangelisan ring jaba sisi. Titiang nunas ring Ratu Aji Yudik, mada énter nika ring jaba sisi nglungsur langsaran Ida Betara inggih punika pabiakala, durmangala lan prayascita. Inggih durus. Cek. Sekaa tabuh gong masandekan dumun. Riantukan jagi piléng lungsur pamrasita biakala kalanturan malih bos jagi ngaturang sembah bakti. Majeng ring semeton warga sareng sami sané pada tangkil ring kahyangan, titiang nunas mangkin mangda ngadeg dumun ring jaba tengah, lan ring jaba sisi, jagi nglungsur pamrasita biakala. Cek. Ratu Aji Rajen. Atur niniang titiang, sané polih munut malih jebos ring Ida Betara lanang-lanang niku napi ja patut nggih pangawin napi mangda mangkin pisanan nglungsur langsaran utawi panyapsap jagi pacang ngiring ka beji. Duaning niki panglingsana pisan mamargi sapunika. Malih jebos, dané jero mangku wantah pakéling kémanten, nglantur raris Ida Betara tedun, nyujur genah Taman Beji sapunika. Nggih, sumangdané titiang nunas pamunut-pamunut nika mangda nglungsur langsaran Ida Betara nika ring jaba tengah. Inggih, pinaka naweg titiang niki majeng ring krama désa adat sinareng sami, duaning Ratu Niang, Ratu Biang taler Serati Dué sampun sayaga niki, jaga pacang ngamargiang nglungsuran minakadi panglingsana prayascita pabiakonan rauh ring prayascita agung. Titiang nunas manolédang nampek-nampek riki nggih, ring ajeng balé pangubengan. Mangda nénten joh-joh. Yén sampun kosek riki, kanggéang ring jaba. Inggih, suksma. Inggih, sampun Tu Niang, Tu Niang Mangku, taler. Sampun. Durung nggih, nggih. Inggih, jantos dumun nggih, duaning piranti durung jangkep niki. Sampun, ya, sampun ngiring sareng sami tatakan tangan dué nglungsur toya anyar dumun niki nggih. Nggih, raris tatakan tangan. Ayap turun mangkin. Malih, ayap turun mangkin malih. Ratu Aji, Ratu Aji Prawartaka ndayang picang jebos kénten. Majeng ring krama dué sinareng sami. Nggih, durus Tu Aji. Pang. Nggih, sampun sami, yéning sampun raris ayap turun malih nggih, ayap turun. Nggih, mangkin raris malih ayap turun, ngayab pabiakala. Nggih, sané mangkin malih tatakan tangan nunas praresikan lis pamrayascita Durmangala. Nggih, ayap ring dada mangkin. Sampun, raris ayap ring dada mangkin malih. Nggih. Alih raris matatakan tangan dué malih. Malih sasap-sasap malih. Mangkin raris sayap munggah. Ambil buahné jebos. Sané sampun nglungsur pamrasita ring jaba tengah durus rah genah malinggih dumun. Sampun sami sayaga niki, rauh ring jaba tengah, minab wénten ring jaba sisi. Sampun sami sayaga nggih. Yéning sampun ngiring becikan linggih. Raris asepin tangan riin ukup ka muka angga ping tiga. Nglantur raris bakti kapertama antuk sembah puyung, ulengang kayun ring Ida Sang Widi Wasa. Inggih durus. Inggih tedun. Nglantur bakti kaping kalih mapiranti antuk sekar putih. Pangarcana bakti ring Ida Betara Surya Raditya. Durus, munggah. Inggih tedun. Bakti kaping tiga mapiranti antuk sekar. Pangarcana bakti ring Ida Sang Hyang Ibu Pertiwi. Inggih durus, munggah. Inggih tedun. Bakti kaping pat mapiranti antuk kuangen. Pangarcana bakti ring linggih Ida Betara Betari sane malingga stana riki ring Kahyangan Puseh. Inggih durus, munggah. Inggih tedun. Selanturnyane malih mapiranti antuk kuangen, tetujon bakti mangkin maktian pamemben. Inggih, durus, munggah. Inggih tedun. Malih mapiranti antuk kuangen, bakti pranamya ring Ida Betara Samadaya, sapisanan nglungsur wara nugraha ring Ida Betara sami. Inggih durus, munggah. Inggih, ayaban kawangé nika sumpangan kidik sekar. Nglantur raris bakti kaping untat munggah sembah puyung bakti ring Sang Hyang Acintya. Inggih, durus munggah. Inggih, puput ilén pangubaktian, titiang nunas ring dané jero mangku, mangda nedunan wasupada, taler titiang nunas ring panglingsir angga griya sinareng sami, mangda nyarengin micayang wasupada ring pamedek sinareng sami. Saking luhur. Wadah sangkung. Nika sané. Titiang nunas majeng ring angga griya. Dané Jero Mangku Kahyangan tiga, ngepah diri ring jaba sisi kantun akéh semeton warga pamedek. Sinambi nyantos polih pica wangsupada, sakadi atur titiang wau, inggihan pilén ngiring Ida Betara ring Kahyangan Puseh, taler ring Kahyangan Tiga, Ida masucian ring beji tabah, bejin Ida ring Kahyangan Puseh, ring beji jada utawi beji tua, magenah ring sisi kauh. Inggihan semeton sané polih amongan, semeton Banjar Prayukti. Titiang nunas, inggihan semeton istri-istri, sakadi atur titiang wau, mangda siaga kirang langkung 30 diri. Malibos, inggihan napi sané kapunut, kabakta, wénten kasobiah malibos ring pangénter karya. Sampun énten, inggihan nepak kulkul, panyanggra pepinditan, panyanggra upakara, panyambleh, rejang déwa, rejang sari, amongan Banjar Wanasari Tengah. Inggihan pilén ring beji, taler inggihan upakara, nika semeton Banjar Prayukti. Titiang nunas mangda nadaban nika pilén upakara napi saluirnyané mangda siaga riantukan risampun puput sapolah palih nglungsur wangsupada sampun jagi nglantur ka beji. Nika mangda kuningin, nglantur jagi ka beji. Taler malih titiang matur majeng ring semeton pangayah ring Kahyangan Puseh, juru punut Ida ring Kahyangan Puseh, mangda siaga ring jeroan malibos. Kalanturan juru punut pangayah ring Kahyangan Pura Désa, juru punut pangayah ring Kahyangan Dalem Prayukti, juru punut pangayah ring Kahyangan Dalem Abian Lalang. Nika malibos siaga. Sampunang dumun, sedereng wénten punika utawi pangeling-eling saking pangénter acara, sampunang dumun kénten nggih kajeroan. Malibos wénten punika utawi pawarah-warah. Mangda siaga dumun driki ring jaba tengah sareng sami. Inggihan juru punut, juru sunggi, Ida Ratu Gedé, Ratu Mas, minab titiang sampun siaga riki ring ajeng Ida Ratu Gedé. Nika mangda siaga kémanten sareng sami. Inggihan lancingan, riantukan niki pamargi niki alit niki. Lancingan, lancingan ring Kahyangan Puseh nénten dados kénten nggih, bakta nggih. Inggihan pangawin, kanggiang niki mangda wénten kedik manten niki, riantukan genah margi taler alit niki. Nika wénten warah-warah malibos saking pangénter acara. Nénten sami kabakta nggih, riantukan niki margi alit, genah kosekan nika, margi ka beji jada. Inggih wantah punika dumun prasida uningang titiang, mangda siaga sareng sami semeton sané polih amongan. Suksma. Atur piuning titiang, sané polih amongan ngiring Ratu Pranda tapini ring griya kesiut, titiang nunas mangda sayaga taler ring transportasi. Sapunika taler sané polih amongan ngiring Ratu Pranda ring griya Intaran Sandan Dauh Yéh, Titiang nunas mangda sayaga taler rauh ka jeroan taler transportasi. Suksma. Dané Jero Mangku kayang tiga, angga griya sané nibaan wangsupada, riantukan semeton warga ring jaba sisi déréng sami polih nglungsur wangsupada. Titiang nunas ayah-ayahan duéné, ayah-ayahan semeton, lanturang ring jaba sisi niki akéhin kedik nggih. Suksma. Cek. Rika ring ungkur sarén gong dané Jero Mangku. Ungkur sarén gong wénten malih semeton, nyantos kelod engka wénten. Atur pangéling-éling titiang majeng ring Ratu Ida Dané, para atiti bakti sinareng sami. Banget pinunas titiang ayah-ayah druéné, sampun riwus nglungsur wangsupada lan bija. Piranti pangubaktian sané anggén iwau mangda kapupulan malih. Raris genahang ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Suksma. Titiang taler nunas majeng ring Ratu Ida Dané sané malinggih ring ungkur sarén gong utawi ring dangin toilet nika rinapkala Ida Betara jagi mamargi lunga ka beji tua, mangdane sampunang meneng irika. Magingsir malih bos sasampun Ida jagi lunga ka beji. Suksma. Cek. Semeton Abianlalang sane polih amongan ngiring Ratu Pranda ring Griya Dauh Yeh. Taler ring seksi transportasi mangda siaga. Semeton pangiring petang diri Banjar Abianlalang titiang nunas ngranjing ka jeroan. Jagi ngiringang Ida Ratu Pranda ring Griya Mas Intaran Dauh Yeh. Suksma. Cek. Mawali titiang matur, semeton lanang petang diri Banjar Abianlalang sane polih amongan ngiringang Ida Ratu Pranda ring Griya Dauh Yeh. Titiang nunas mangda digelis ngrauhin ka jeroan. Suksma. Cek. Wawanin titiang, limang diri dadosne. Riantukan wenten wangi upakara. Wangi upakara, limang diri. Limang diri semeton Banjar Abianlalang, lanang. Limang diri. Semeton Banjar Abianlalang, titiang nunas digelis ngrauhin ka jeroan. Ratu Aji, riantukan ring jaba tengah sampun puput nglungsur wangsu pada, durus lantur kenter. Inggih, rejang muspa mun sinarengan niki. Wus muspa sareng-sareng ring jaba sisi terus meneng dumun nggih. Rejang déwa. Nggih, muspa dumun, lantur, ampun muspa, lantur, cepet anak-anak. Nah. Muspa dumun, raris ring jaba sisi meneng nggih. Di jaba sisi lantur meneng. Cek. Nggih, durus matangi dumun dados. Semeton sane polih wangsu pada sami, durus matangi. Ngrereh genah malinggih dumun. Durus matangi dumun. Atur pakeling titiang majeng ring semeton seksi kebersihan, risampun Ida Betara nyujur ring beji tua, utawi Ida Betara sampun mamargi ka beji, titiang nunas ayah-ayahan duene ngresik riki ring jeroan taler ring jaba tengah. Titiang nunas ayah-ayahan Ida jagi mresik ring jeroan taler ring jaba tengah. Majeng ring semeton seksi kebersihan, risampun Ida Betara mamargi ka beji. Suksma. Cek, malih bos Ida mamargi riki ring terajangan nggih. Sami piranti-piranti dué Ida Betara. Munggah Ida ring terajangan malih bos. Majeng ring istri-istri Wanasari Tengah. Titiang nunas ayah-ayahan dué malih bos élingan. Jagi ngaturang pependetan penyanggra pangrauh Ida Betara saking beji. Juru Punut, Juru Sunggi Kahyangan Dalem Prayukti, titiang nunas mangda ngranjing ka jaba tengah. Juru Punut, Juru Sunggi ring Kahyangan Dalem Prayukti, mangda mriki dumun sareng sami ring jaba tengah. Suksma. Inggih nawegang titiang mawali tutur ring Ratu Dané sareng sami. Élingan malih jebos wengi rauh malih ka kahyangan. Jagi wénten wewalén topéng malelampahan saking Sanggar Seni Bianglala Tabanan. Suksma. Tes. Nawegang titiang matur majeng ring Jik Mang Awan, utawi Gusti Komang Kurniawan, mangda standby ring Posko 1, sampunang nyarengin ngiring ka beji. Suksma. Cek. Cek satu. Cek satu. Betara né ma. Monggo, sampun niki. Nggih, nggih. Inggih, atur pikiling titiang majeng ring Ida Dané krama adat sinareng sami. Duaning Dané Jero Mangku dué sampun puput mapakaturaken pikiling majeng ring linggih Ida Betara sané mapayogan mapayangan riki, sané mapupul riki ring Kahyangan Puseh. Duaning taler punika taler galah panumaya jaga pacang ngiringang pralinggan Ida jaga pacang ka Beji Tabah. Punika taler beji sané kajujur nika wantah Beji Jada, beji dué Kahyangan Puseh. Duaning sapunika titiang nunas, mangda lédang Ida Dané sinareng sami sayaga sané polih amongan, titiang nunas mangda lédang rauh ka jeroan, duaning jaga pacang titenin ilenan titiang nedunang gegaluhan pralinggan Ida taler piranti-piranti sané kabuatang ka beji. Inggih, suksma. Nang dumun nika, Mangku. Nang dumun nika, nggih. Tiang nedunang niki dulu. Piranti-piranti niki dulu, nggih. Oh, kénten. Oh, boleh jebos. Nggih. Semeton lanang, priukti siki. Semeton lanang, lanang. Tangi siki, makta lancingan. Duaji telang jebos. Titiang nunas tenaga istri sané jaga pacang munut minakadi pralinggan gegaluhan dué. Majeng ring istri-istri Banjar Adat Priukti, titiang nunas mangda lédang dumun rauh ka jeroan duaning piranti-piranti pangelisan pasucian taler gegaluhan jaga pacang tedunang titiang. Inggih, suksma. Titiang nunas mangda lédang riki dumun ring ajeng balé peselang. Ambar. Titiang nunas mangda ledang wénten siagang jebos pasepan taler daksina panuntun. Ah, niki ambilin jebos Tubiang nggih. Ambilin. Ah, niki ring ajeng nggih. Ring ajeng. Niki napi? Kanan. Nggih, niki ambil. Ring ajeng taler niki. Ah, piaang dumun raga kedik nggih. Piaang dumun raga kedik sané kaking kauh keluat marginin. Sané niki mangda mamargi baler nggih. Atur titiang, majeng ring sekaa Balai Ganjur. Sampun wénten Tuan Haji Mita, titiang nunas mangda ledang atur jebos ring jaba sisi dumun duaning riki mangda nénten kosek. Duaning makéh kantun pralinggan Ida jaga pacang tedun. Sekaa Balai Ganjur mangda sayaga dumun piranti. Rantasan titiang nunas, rantasan. Warnané ang ngresik. Sampun madaging. Hati. Sampun telas, titiang nunas mangkin ring sisi kelod. Nggih, sisi kelod titiang nunas munggah dumun. Ledangan titiang nunas munggah dumun siki rika ring sisi kelod nggih. Munggah siki mangku. Ah, inggih. Tedunan mangkin gegaluhan-gegaluhan sami nggih. Cek. Ratu Aji Yudi, titiang nunas dudonan inggihan pamargi, pilen piranti sane dumunan sane cem mamargi, titiang nunas mangda kasobiahan, mangda kuningin sareng sami. Inggih, titiang nunas nika sampun wau mamargi gegaluhan nika sampun saking awit saking kapertama, Tu Aji, wenten napi wastana, pasepan, daksina panuntun, taonan nika sampun katuntunan nika. Pangelisan taler sampun mamargi nika niki gegaluhan. Jantos dumun gegaluhan wau tedun. Piranti jani. Titiang nunas meneng dumun nggih. Niki meneng dumun Ida Betapaan, Ida Betara meneng dumun. Nah, mangkin titiang nunas tenaga lanang. Titiang nunas tenaga lanang sane ngamongin ambil jebos piranti-piranti. Bandrang, lontek, satedung taler sane prasida ngambil makta nggih, titiang nunas tenaga lanang mangkin. Indayang dumun tenaga lanang ngranjing ka jeroan. Tenaga lanang, titiang nunas tenaga lanang, ambilin jebos, ambil jebos tedung. Nggih, niki, niki, sane anyar-anyar niki, payung tanda, payung pagut, titiang nunas ambil. Punika taler payung tanda sane malakar sareng ental nika nggih. Payung pagut. Tedung putih kuning titiang nunas mangda wenten tedung putih kuning. Punika taler tedung putih kuning. Niki ampilan pralinggan linggih Ida Batara Puseh sampun tumedun, titiang nunas meneng dumun jebos nggih. Jenek dumun riki jebos. Taler punika taler pralinggan arca due ring Kahyangan Puseh. Raris nglantur ring Kahyangan Desa. Punika taler raris ring Kahyangan Dalem. Inggian tedung napi sami, napi sebagian kemanten? Sebagian manten, titiang nunas sebagian duaning galah genah rika ring Kahyangan Beji Due, Nénten prasida. Titiang nunas ambil sané biasa-biasa kémanten, sampunang sané matumpang. Nggih. Malih jebos tunasan toya siram sami piranti dué ring Beji. Nggih, durus nika Beji, kénten dué ring Kahyangan Puseh. Nggih, yén sampun piranti titiang nunas mamargi piranti, piranti tedung lonték sami mamargi jantos dumun ring jaba tengah utawi ring jaba sisi. Lelonték, banggiang ampun nggih, sampunang makta lelonték ten prasida minab titiang nggih, nggih. Nggih, tedung dumun, maju dumun tedung nggih. Malih jebos, yén sampun Ida Betara ring jaba sisi, wau tedungin raris Ida nggih. Piranti arca, arca ten ring ungkur kéntena, ring ungkur Sri Sedana nggih. Arca dué ring ungkur Sri Sedana, wau raris sampilan Kahyangan Puseh. Sampun. Titiang nunas malih niki tenaga, meneng dumun, meneng niki wénten kantun kénten dué pangadeg dué nggih. Niki pangadeg dué ring Kahyangan Puseh, tedunan jebos. Ngiring dados pamangku serati titiang nunas mangda ledang aturang ayah mangkin nggih. Sutri pamangku ngiring niki pangadeg dué jumlahnyané 11. Sami. Sami mangku. Hah? Wénten ngambil. Titiang nunas, wénten tumbak sané magambaran Maruti, titiang nunas walian jebos riki nggih ring Kahyangan Puseh. Sampunang niku ambil. Tumbak Maruti. Nggih. Mriki maliang jebos. Sampunang niku ambil. Ambilin jebos dané jero mangku, mangku lanang dué nedunan pralinggan linggih. Cek, cek satu. Ida Betara palinggih-palinggih ring Kahyangan Puseh nggih. Niki Meru Agung sampun nedun. Punika raris Ratu Nyoman. Cek satu. Ring linggih Kahyangan Dalem. Titiang nunas ring jaba sampunang mamargi dumun, duaning niki kantun pralinggan-pralinggan ring linggih Ida Betara Puseh kantun ring wénten ring jeroan. Titiang nunas malih jebos, malih titenin titiang pamargi ritatkala sampun mamargi sami tedun Ida Betara, pralinggan linggih Ida Betara. Inggih, durus mamargi nika persimpangan Kahyangan Dalem. Alon-alon nggih, munggah ring terajangan nggih, sareng sami sané mabuatan munggah ring terajangan. Inggih, durus. Ratu Wayan sampun tedun, inggih, durus. Pralinggan linggih, Batukaru. Punika taler Manik Galih titiang nunas, mangda ledang ambilin jebos mangku dué. Nggih, raris, raris margi malih. Pak Yan. Pak Yan Kus, titiang nunas nika ledang tegul jebos nggih. Pang ten nika manten di ring ambil bénjang malih nggih. Ya. Tegul jebos nika. Inggih, niki persimpangan linggih Prajapati. Raris Taksu Presa. Nah, Taksu Agung, raris ambilin, ambilin. Kirang dalem nika mangku. Nah, nika sampun. Inggih, durus. Nah, Taksu Agung punika taler malih. Sampun, cang mangku. Sampun sami ka mangku. Inggih, yéning sampun ngiring raris margi. Nggih. Nggih, lah. Titiang nunas mangda ledang niki maju ring ungkur nggih, ring dué Kahyangan Puseh. Ring depan Kahyangan Puseh, titiang nunas maju niki ican dumun margi. Sané mabaktan pangadeg, daksina pangadeg utawi daksina linggih, titiang nunas maju nggih, maju, maju. Maju ring depan ampilan Kahyangan Puseh. Titiang nunas majeng ring Pak Yan, meneng dumun jebos. Meneng dumun, meneng dumun ampilan Kahyangan Puseh, meneng dumun nggih. Maju dumun daksina linggih sami. Nggih, durus. Nah, durus mamargi nika. Jantos dumun, kantun malih siki. Inggih, yéning sampun raris mamargi alon-alon mangkin. Titiang nunas tedung putih kuning ring ungkur siki nggih. Tedungin pralinggan linggih Ida Betara. Nggih. Inggih, durus margi alon-alon. Atur titiang majeng ring semeton kebersihan, mangda ledang ngranjing ka jeroan lan jaba tengah. Katon abra. Sami asri. Ampun mamargi ring Wénten Madonan sampun. Meras toya. Sampun luih. Mamargi daya luhur. Nasi tane Ngaturin ring krama adat istri Wanasari Tengah, nyantukan polih amongan nyanggra sapangrauh Ida Betara saking Beji, sané polih amongan ayah-ayah pependetan dursan sayaga dumun ring jaba sisi. Cek satu, Bok. Cek satu. Oh. Cek. Cek. Om Swastiastu, inggih, pamiarsa, Ratu Ida Dane sareng sami sane kantun nonton acara Eed Karya Ngeteg Linggih puniki. Sane mangkin titiang prasida nyadokang saking Kahyangan Puseh, mungguing Ida Betara sane mangkin sedek masucian ring Beji Toya Tabah. Nglantur malih jebos sasampune rauh, wenten taler sesolahan sakadi biasa, penyanggra minakadi pependetan, Rejang Dewa miwah Rejang Sari saking alit-alit miwah para yowana saking banjar-banjar ring Sedesa Wanasari. Inggih, sinami nyandosang wawuh titiang, atur titiang malih kidik, mungguing malih jebos wengi, sampune pilihan karya rahinane mangkin puput, malih jebos jagi katur ring semeton sareng sami, indik unen-unen sesolahan topeng malelampahan. Aturan saking Sanggar Biang Lala Pasekan Tabanan. Malih jebos semeton sami dados ngrauhin Kahyangan Puseh kirang langkung ngawit jam 8 wengi. Malih jebos tan taler prasida Ida Dane sareng sami nonton acarane punika ring YouTube Aksara dan Bahasa Bali, punika kamargiang live utawi siaran langsung. Inggih punika titiang nyadokang saking Balai Audio Visual Kahyangan Puseh, sajeroning karya Ngeteg Linggih ring rahina mangkin, ring rahina mangkin Kuningan, Saniscara Kliwon Kuningan, tanggal 12 Agustus 2023. Inggih malih jebos sasampune wenten pailen malih, malih jebos jagi sadokang titiang malih indik pamargin Eed Karya salanturipun. Sane mangkin kacingak ring jaba sisi. Jaba sisi wenten teka gong saking alit-alit utawi yowana Desa Buruan sane ngaturang ayah ring Kahyangan Puseh. Taler kacingak para pragina saking alit-alit lan yowana, istri-istri sami malih jebos sayaga jagi masolah sasampune Ida Betara sami rauh saking Beji Toya Tabah. Inggih, sapunika dumun atur titiang samatra, dumugi prasida ngaturang pagalang kidik indik pamargin karya ring rahinane mangkin. Karya-karya sane tiosan taler tetep puniki kautsahayang mamargi live streaming utawi siaran langsung ring YouTube Aksara dan Bahasa Bali. Suksma semeton sane sampun nonton, taler ngiring sareng-sareng nyanda utawi mendukung karya puniki mangda prasida mamargi antar labda karya rahayu sane puncaknyane ring rahina benjang tanggal 13 Agustus 2023. Inggih, amunika dumun titiang malih jebos malih mawali. Suksma. Sampunang dumun masolah nggih. Tunggu komando dumun saking Toya Yudi wau masolah. Cek, satu, testing. Maring taman. Titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané, polih amongan nyanggra niki, Banjar Adat Wanasari Tengah. Durusang dumun ngawit ngoncang, nepak kulkul, taler pependetan. Titiang nunas ring Juru Gemblung, durusang tabuh pependetan. Suksma. Inggih, atur pikéling titiang majeng ring juru pendet, titiang nunas sampun dados ngawit saking mangkin. Tatarian pependetan duwé kawitin nggih. Duaning Ida Betara sampun mawali saking Beji Jada Kahyangan Puseh. Daweg titiang semeton sané malinggih irika ring ungkur balé gong utawi ring dangin kamar mandi, magingsir dumun. Riantukan Ida Betara jagi nglintang irika. Magingsir, magingsir dumun, magingsir. Sampunang irika malinggih. Sané ring dangin kamar mandi nika ring duur magingsir dumun. Degering. Piranti-piranti meneng dumun. Icén galah Ida Betara rauh ring ajeng panyanggra. Piranti titiang nunas mangda mapiak. Mapiak dumun nggih, mapiak, mapiak. Icén galah Ida Betara nyujur ring Cek. Magingsir dumun jebos nggih. Istri-istri, bal daun-daun niki. Pelangin mun pelangin, geser kursi dumun gedé. Kursi digeser. Nggih. Kursi geser dumun. Pralingan Ida Betara titiang nunas. Maju ka ajeng nggih. Maju ka ajeng. Semeton pecalang tambahin malih. Semeton pecalang nambah malih. Pagar betis niki. Pagar betis. Ji, indayang caru dué nika sampunang icén ngongsak nggih. Lindungi jebos nika. Ring ajeng caru. Pang ten kénten malih jebos nika wangi sampun memen. Kursi-kursi tolong, Bos, geser. Sampunang malinggih maduur. Istri-istri sampunang malinggih maduur. Ida Betara rauh. Ida Betara sesuunan sinareng sami ngrauhin, sampunang malinggih maduur. Ida sesuunan ngrauhin. Sané sampunang malinggih maduur. Pralinggan Ida Betara titiang nunas ka ajeng. Duaning rika sampun wénten panyanggra ageng dué, titiang nunas ka ajeng. Sampun. Ida Betara meneng dumun. Icén dumun piranti dué ngranjing. Ngranjing, ngranjing, piranti, piranti ngranjing. Ngranjing piranti dué dumun. Piranti ngranjing. Ida Betara meneng dumun. Sané nyemgi Ida Betara mundik Ida Betara titiang nunas dumun. Piranti ngranjing dumun. Nggih, piranti sané mabuatan piranti meneng dumun. Pemenet. Pemenet, Bang, ya. Nggih, durus, durus mamargi. Nggih. Persayang Ida, persayang Ida sampunang sareng ka jeroan. Persayang Ida ring, aturin, aturin masolah, nanging ring jaba sisi manten kanggiang duriang nggih. Nggih, kanggiang ring jaba sisi manten masolah. Kanggiang ring jaba sisi manten masolah, ampura nuwun. Persayang Ida, kanggiang ring jaba sisi manten masolah. Sané mabaktan piranti titiang nunas meneng dumun jenek dumun jebos nika duaning wénten pailén paideran ring balé pangubengan. Nggih, jantos dumun Ida Betara rauh. Nggih. Titiang nunas niki kursi, kursi jebos. Inggih. Pralinggan Ida titiang nunas majeng kaler riki nggih. Majeng kaler sami. Persayang Ida meneng dumun ring jero, ring jaba sisi. Kanggiang ring jaba sisi manten masolah. Persayang Ida meneng dumun. Aturin Ida malinggih ring luur dumun. Aturin Ida malinggih ring luur nggih. Durus masolah, durus masolah. Meneng dumun jebos, meneng dumun jebos. Meneng, santukan genah ki kosekan. Durus masolah, durus. Durus, durus, durus. Sampun. Nggih, durus, durus. Nggih. Sané makta kénten mrasidayang. Kanginan ngalih kedék nggih. Kanginan ngalih kedék. Pepet kangin ngalih kedék nggih. Kanggiang ring jaba sisi. Duaning genah sengkil niki. Titiang nunas mangda prasida mailén. Jaba sisi manten prasayang Ida masolah. Nini sareng Meneng, titiang nunas gegaluhan, gegaluhan sané maider, gegaluhan. Nggih, sampun. Terus maider niki, maider dumun. Atur titiang majeng ring prasayang Ida. Riantukan genah ring jeroan kosekan, titiang matur majeng ring tapakan Ida, prasayang Ida, ring Sang Hyang Dedari, ring sisian Ida, titiang nunas durus masolah kanggiang ring jeroan dumun, riantukan genah ring jaba sisi durusang masolah, riantukan ring jeroan kosekan. Dados, Tuan Ji. Riki, Tuan Ji. Pang mangda sida maider nggih. Riki, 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 ring ajeng rika nggih. Majeng king nggih, majeng kaler taler, rika, rika. Nggih. Nggih, majeng kauh, majeng kauh. Kénten sampun. Nggih. Nggih, durus, durus. Durus, durus. Canang gebogan sami maider nggih. Maider. Nggih, durus. Gegaluhan taler, sané muatan piranti, titiang nunas mangda ledang alon-alon mamargi, prasida. Prasida mamargi. Dan baris dua nggih, maju, maju, baris dua mangkin. Maju gegaluhan. Kalih nggih. Pependetan durus niki. Majeng kalih. Gegaluhan majeng kalih nggih. Pependetan niki, durus. Sareng kalih. Durus mendet. Durus ngajeng kaja, prasayang Ida, prakangge Ida, durus masolah majeng kaler. Durus, durus memendet iki durus. Sampai sini, majeng kaja. Majeng kaja. Majeng kaja. Durus, masolah, durus. Durusang masolah majeng kaja. Durus masolah, durus, durus. Durusang masolah. Nanging ampurayang kanggiang druéan inggihan kawéntenan genah. Riantukan ring jeroan, ring jaba tengah kosekan. Nunas ampura bing banget. Mangda mamargi becik karya duéné sareng sami. Ngidang, ngidang, ngidang. Ngidang, ngidang. Nggih. Inggih, yéning sampun ping tiga, titiang nunas meneng dumun raris jebos. Icén Ida Betara munggah dumunan ring terajangan dué. Yéning sampun ping tiga, yéning sampun ping tiga meneng dumun, raris Ida Betara. Pralinggan Ida Betara titiang nunas raris mamargi nggih. Inggih durus. Nggih. Inggih durus. Pralinggan Ida Betara, titiang nunas mangda ledang alon-alon munggah terajangan dué, duaning genah taler sengkil, mangda alon-alon munggah nggih. Yéning sampun ring jeroan, titiang nunas jenek taler majeng ring Cek, satu, dua, cek, cek. Majeng kauh, majeng ring arep kauh nggih. Ida Betara sami majeng ring audio, titiang nunas mangda ledang tarik kedik volume ring jeroan. Cek, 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 cek. Inggih. Mangkin jenek dumun riki, sareng sami. Ida Betara, titiang nunas mangda ledang riki ring ajeng. Icén raris gegaluhan-gegaluhan nika ngranjing taler. Cek, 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 satu, satu. Naik, Ndik, naik, Ndik, naik, Ndik. Volume naik, Ndik. Cek, satu, dua, cek, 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 satu. Cek, satu. Sané mundut Betara Nini, titiang nunas jenek irika ring jaba tengah, nggih. Sampunan, sampun rika jenek dumun ring linggih, ring balé linggih pangusaban. Titiang nunas jenek dumun rika, duaning malih jebos wénten sané jaga ngambilin ngalinggihan mawali Ida. Nggih, jenek dumun ring ajeng balé linggih sané mundut Ida Betara Nini. Ida Betara Nini ring Kahyangan Puseh, titiang nunas meneng dumun ring jaba tengah. Inggih, tedung putih kuning meneng rika, titiang nunas tedung-tedung riki meneng sami nggih, duaning genah sengkil niki, malih jebos mangda sida gegaluhan dué sané jaga pacang mider, mailén riki ring kahyangan dué. Gegaluhan, gegaluhan mider nggih. Oh, jantos dumun nggih, jantos meneng dumun. Kaleren malih kedik, prasida. Prasida ngaleren malih kedik. Nah, nika sampun nggih. Nggih. Niki Ratu Galuh sami niki. Niki, margi, margi Ratu Galuh sami nggih. Nggih, kéntenang kedik tangan dué nggih. Ah, nggih kénten sampun. Canang, meneng ampun, Ratu Galuh ke Ida. Bang Hyang foto ni maju. Masolah nggih, Ratu Galuh, masolah tu nggih. Kebatan tangan dué ya. Canang rantasan meneng sampun nggih. Mangda kedik kénten. Nah, nggih. Dijoket. Ah, niki titiang nunas icén galah kedik riki nggih, duaning sakit nyidang apa? Nggih, riki nggih. Mrika langsung gegaluhan sané muat Ratu Galuh titiang nunas mangda ledang. Raris mider ping tiga ring kahyangan dué. Punika taler igelan tangan dué. Tan, niki mriki, tapakan linggih Ida, mriki mriki sami. Terus, terus. Mriki ya, kedik. Kaleran kedik, kaleran kedik. Nah, nggih, nggih, terus. Meneng dumun, meneng dumun. Pejang de malu. Sané polih amongan wajik tangan sareng ganjaran mriki dumun ka jaba sisi. Titiang nunas mangda wénten dané jero mangku sareng kalih nedunang wangsu pada jagi kapica ring prasayang Ida, risampun Ida Betara sesuunan sareng sami malinggih ring payogan sareng sami. Jantos, pun. Ratu Aji, wénten punika malih bos risampun Ida malinggih ring payogan Ida. Inggih, Tu Aji, inggih. Nggih, sané muatan piranti titiang nunas mrika mangkin. Punika taler alon-alon nggih, duaning genah sengkil niki nggih, mangda nénten keni rab kayangan dué. Tedung meneng nggih, tedung meneng tan prasida nggih. Nika di atas. Nggih. Cenang, Pak. Nggih, durus mangkin. Nggih, durus. Durus canang cané. Durus mailén, mailén mangkin nggih. Élingan, tangan dué ya. Igelan kedik nggih. Nah, inggih, nika sampun sané mabaktan gegaluhan. Titiang nunas mangda lédang masolah. Masolah sané makta gegaluhan. Prasida, pangawin-pangawin dué nika prasida margi. Alon-alon nggih, alon-alon. Nggih. Titiang nunas. Mangkin pralinggan linggih Ida Betara Puseh titiang nunas maju dumun niki, mriki dumun jebos nggih. Ngelodan dumun jebos niki. Mangda Ida prasida munggah malih ring panggungan payogan Ida nggih. Durus. Durus. Nah, durus margi, Kak, margi. Penuntun mamargi dumun. Nah, niki kasarengin raris. Nggih, durus, durus sareng kasarengin raris tri kahyangan dué ngranjing. Titiang nunas mangda lédang dané jero mangku pangayah ringga titiang nunas mangda lédang ambilin jebos dané jero mangku dué nggih, jaga pacang mawali nglinggihan pralinggan Ida Betara ring panggungan dué. Punika taler sané munut rare angon Ida Betara Sri Sedana titiang nunas mangda lédang mawali malih ring palinggih Ida soang-soang. Punika taler niki daksina linggih dantos dumun nggih, duaning niki genahna ring kénten. Sané muatan toya siram meneng dumun jebos duaning genahnya né ring kénten malih jebos nggih. Majeng ring dané jero mangku, titiang nunas ledang cingakin jebos asep-asep sané wénten ring palinggih, ring napi wastana, ring genah pralinggan Ida Betara, titiang nunas mangda ledang. Asep nika kaambil dumun nggih. Duaning mangda nénten kantos alit asep dué. Inggih, yéning sampun sami titiang nunas sané munut pralinggan daksina linggih Ida Betara mamargi mangkin nggih. Durus-durus margi. Inggih durus sané munut pralinggan daksina linggih Ida Betara ring suang-suang palinggih ring Kahyangan Puseh, titiang nunas durus dumun maju ka ajeng. Sarengin raris canang cané. Punika taler sané makta piranti titiang nunas ledang, walian mangkin walih piranti dué. Nggih. Hah? Nggih, walian malih ring dija wau ngambil genahan rika patutnyané iket-iket malih, mangda nénten keles malih nggih. Sané makta bebuatan ring sisi kelod meneng dumun. Ampunang rika sareng makosekan nggih, duaning nika wénten pangadeg nika mangda nénten keni klonték nanti nggih malih jebos. Nggih, suksma, riantukan Ida Betara sampun malinggih, matur suksma majeng ring sekaa tabuh. Meneng dumun. Ri sampun sami puput. Meneng dumun. Nepak gukul, koncang meneng. Nggih. Ayaban ke, titiang nunas dané jero mangku taler sareng jebos ngambilin Betara Galuh, gegaluhan Ratu Galuh nika sami linggihan malih ring genah balé linggih. Majeng ring persayang Ida, tapakan Ida, pangiring Ida, sisian Ida, sareng sami. Riantukan Ida Betara sampun malinggih, titiang nunas mangda ledang ngluur malih malinggih ngiring Ida Sunan ring payogan Ida suang-suang. Matur suksma antuk pangrauh, kirang langkung panyanggra nunas pangampura. Dumugi karya mamargi antar labda karya sida sidaning Om. Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo. Ganjaran, ganjaran. Nggih, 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 nggih. Nggih, waswan dalem, nggih, menang, menang. Waswan, waswan. Tunasan waswan dalem niki, waswan dalem niki. Waswan dalem. Ampun, ampun, ampun. Ampura, kirang langkung penyanggra, ampura pimbanget. Riantukan Ida Sesuunan sampun malinggih ring kayangan. Santukan sampun Ida Sesuunan malinggih ring kayangan. Durus mangkin malinggih ring luur. Durus mangda rahayu, mantap, labda karya, kirang langkung penyanggra, ampura pimbanget. Nggih, mangda manggihin labda karya, kirang langkung. Durung waswan, ampun, waswan, waswan, waswan dalem nika. Ampun. Nggih, jantos itu. Sami prasayang niki. Durung polih waswan niki tarik. Niki ganjaran. Niki sampun katur niki ganjaran agung niki. Niki sampun mangkin. Mangda mangkin ngeluur niki sekarang mangkin waswan dalem sampun niki rauh mangkin. Nggih. Sana niki sampun ganjaran agung nggih. Nggih sampun. Nggih, waswan niki jebos niki. Nggih. Ampun becik karya niki. Waswan dalem mangkin ku, gelis ku. Waswan dalem. Nggih, nggih, nggih. Niki ampun mawajib dané. Ampun. Nggih, nggih, nggih. Ampun, ampun. Nggih, ku, niki ku. Waswan dalem niki sami niki. Mangkin ké, kuningan raga pamitan raga, waswan dalem, waswan dalem. Ampun, niki, ampun, jangkep, jangkep. Oh, bija, bija. Bija, bija, tunasan, Pak Yan. Tabuh mangkin, tabuhin aja. Tabuhin aja. Pak Yan, Pak Yan, patut, Yan, patut. Iya, mungkin. Kéné mungkin tetegan. Minum toya, toya. Ada toya, ada toya apa? Katané jebos, gampang, gampang jebos. Nggih. Gampang, gampang. Ampun, ampun, balik. Santukan sampun puput, durus dumun malinggih mangkin nggih. Masandekan dumun, makayunan toya, aturin toya putih dumun nggih, aqua nggih. Malinggih, malinggih dumun, malinggih. Malinggih, malinggih. Ngiring ke samping, ke samping. Ngiring, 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 ngiring. Sampun, sampun. Ngiring, ngiring, malinggih. Sampun bénjang wénten Apak Pertiwi, Ida Batara Sesuunan jagi masolah. Nggih, nggih. Nggih, bénjang malih. Bénjang sampun, sampun. Sampun wénten galah akéh. Sampun galah. Terus, terus. Durus pecalang. Durus. Singgih. Durus pecalang. Iring ke samping. Mangkin nglantur jagi katurang rejang déwa riantukan Ida Batara sampun malinggih. Titiang nunas majeng ring warga sareng sami. Durus genah, ngerah genah malinggih nonton. Durusang. Risampun rejang déwa, kalanturang rejang sari, sané polih amongan Banjar Wanasari Tengah. Inggihan semeton seka tabuh, titiang nunas ayah-ayahan duéné. Nggih. Riki dumun ring jaba sisi majeng kalér. Risampun puput majeng kalér riki jaba sisi durus kajeroan. Nggih. Cek. Istri-istri sané malinggih ring sisi kangin pangubengan, titiang nunas matangi dumun jebos. Semeton matangi jebos. Rejang jagi mider riki. Rejang déwa. Nggih, tu Ibu, tu Niang. Nggih. Ri sampun malih bos ring mider riki ping tiga ring pangubengan, rejang déwa nglantur ring jeroan. Semeton pecalang, tunas titiang ayah-ayahan duéné malih kalih diri, inggihan pengamanan lalu lintas ring pertigaan Priukti. Majeng ring semeton pecalang, tunas titiang ayah-ayahan duéné malih kalih diri rika ring pertigaan Priukti. Suksema. Inggihan rejang déwa. Majeng riki ibu-ibu koordinator, Ratu Biang, koordinator rejang déwa. Ri sampun puput ring jaba sisi, lantur ring jaba tengah, mider ping tiga ring pangubengan, lantur ring jeroan mider ping tiga. Nggih. Nika malih bos pamargi, durusan. Sampun siaga, ring sampun siaga, durus kakawitin. Atur pikiling titiang majeng ring dané prajuru Banjar Wanasari Baléran, titiang nunas mangda lédang rauh ka jaba tengah. Duaning niki wénten panggilan saking dané kelihan Banjar Adat Dué. Ping kalih titiang nguningang, titiang majeng ring angga prajuru Wanasari Baléran, titiang nunas mangda lédang rauh ka jaba tengah. Duaning niki wénten panggilan saking kelihan Banjar Adat Dué. Inggih, suksema. Cek. Malih jebos pamargi Rejang Sari, pilen Rejang Sari, sesolahan Rejang Sari sakadi Rejang Déwa iwau. Ring jaba sisi dumun, disampun puput ring jaba sisi, lantur ring jaba tengah, mider ping tiga ring pangubengan. Sampun ring jaba tengah, lantur ring jeroan taler mider ping tiga. Sampun puput ring jeroan mider ping tiga, majeng kangin sareng sami nyangkupang tangan, aturang suksma, lantur mapamit ke ngwali malih ke jaba sisi, riantukan sampun puput. Nggih, disampun siaga, durus sampun kawitin. santukan sampun puput niki, Rejang Sari sampun puput. Nggih. Durus masandekan majeng ring seka tabuh. Nglantur titiang matur majeng ring warga sinareng sami. Riantukan sapolah palih karya Inggih, matur suksma majeng ring seka tabuh, durus dumun masandekan ring prantenan. Matur suksma majeng ring warga sinareng sami sampun nyarengin pilen pamargi karya ring rahina mangkin, riantukan sampun muput. Taler titiang nunas majeng ring warga Banjar Prayukti, sampunang dumun mapamit nglanturang jagi pilen, jagi ngrincikan upakara wangi sane kanggen rahina benjang, taler pilen pamargi ngaturang wedang racem riantukan Ida Betara sampun malinggih riki sareng sami ring Kahyangan Puseh sapangrauh saking Beji. Uningang titiang majeng ring warga sinareng sami parindikan karya rahina benjang, majeng ring prajuru desa sinareng sami, prajuru banjar sinareng sami, panitia, seksi, serati sinareng sami, rahina benjang titiang nunas mangda ngrauhin jam 7 semeng sampun ring kahyangan, taler majeng ring semeton pecalang, ring rawan sinareng sami. Taler semeton sane polih amongan sinareng sami titiang nunas mangda ngrauhin riki jam 7 semeng. Majeng ring warga Banjar Sinoman sane polih amongan ring jeroan, Banjar Prayukti sareng Banjar Abian Lalang, taler semeton Banjar Wanasari Baleran, nika titiang nunas mangda ngrauhin galah jam 8. Nika titiang uningang satiosan ring warga banjar, prajuru sareng sami, prajuru desa, banjar, serati, panitia, seksi, titiang nunas mangda ngulonin ngrauhin. Ring warga sinareng sami, utamanyane warga Banjar Wanasari Baleran, Banjar Prayukti, Banjar Abian Lalang, titiang nunas mangda ngrauhin jam 8 semeng. Semeton warga sinareng sami, Banjar Wanasari Belodan, Banjar Wanasari Tengah, riantukan pilen nyantos sore niki, titiang nunas ngrauhin ke galah jam 8 taler, riantukan nika sapolah palih nganutin amongan duwé suang-suang. Niki wénten mawon saking prajuru Banjar Wanasari Belodan, Serati Banjar Wanasari Belodan, sareng prajuru Banjar Wanasari Belodan sampunang dumun mapamit. Mriki dumun kajeroan wénten jagi ngrincikan upakara wangi sané munggah kaanggén rahina bénjang. Suksma. Semeton warga istri, krama adat istri Wanasari Baleran. Titiang nunas sampunang mapamit niki wau saking prajuru banjar duéné, mangda kumpul ring telaga, ring arep telaga suci, ring sisi kangin. Semeton krama istri Wanasari Baleran, titiang nunas mangda makumpul rika ring sisi kangin telaga suci, telaga suci ring Kahyangan Puseh. Sisi kangin, suksma. Prajuru banjar istri, serati banjar istri, serati désa ring Wanasari Belodan, titiang nunas meneng dumun jebos, wénten nitenin inggihan upakara. Prajuru istri, serati banjar, serati désa, Wanasari Belodan, sampunang dumun mapamit. Jagi nitenin inggihan upakara sané kaanggén kaunggahan, sané kaanggén rahina bénjang. Suksma. Inggihan wénten unén-unén utari wali niki, bebalihan, tari balih-balihan, malih bos niki wénten aturan saking semeton Sanggar Biang Lala. Titiang nunas warga sareng sami mangda ngrauhin nonton tari-tarian saking semeton Sanggar Biang Lala. Semeton Sanggar Biang Lala. Titiang nunas semeton ngrauhin niki wénten tari-tarian, tontonan. Majeng ring semeton Sekegong Wanasari Baléran. Sekegong Wanasari Baléran, titiang nunas ayah-ayahan dué jagi mindahan gong nika saking Balé Gong, jagi kapindah ring setit sisi kalér. Inggih, majeng ring semeton Sekegong Wanasari Baléran. Titiang nunas ayah-ayahan duéné jagi nintingan gong punika bakta ka setit utawi ka panggung jagi kaanggén malih jebos ngiringan penari semeton Sanggar Biang Lala.